এতিয়া ডায়েগ্ৰামটো আমি পোৱা নাই, preliminary work order দিছে, maybe another 2 weeks to 15 days লাগিব। যেতিয়া ডায়েগ্ৰাম পাব, লগে লগে আমি কাম আৰম্ভ কৰিম আৰু স্পেচিফিকেশ্যন মতে কাম কৰিব, নহ'লে আপোনালোকে আহি ধৰিব, এইটো কেলে কৰিছে, সেইটো কেলে কৰিছে। এতিয়া ডায়েগ্ৰামটো দেখাই দিলে আপোনালোকেও তেতিয়া ধৰিব নোৱাৰে আৰু যে সেইটোৰ মতে কাম কৰিছে, আৰু সেইটোৰ মতে কাম নকৰিলে মই ধৰিম, হয় নে নহয়? গতিকে just wait for 15-20 days, বৰষুণৰ ছিজনটো শেষ হৈ যাব, কাম আৰম্ভ হ'ব। ৱান্স কাম আৰম্ভ হ'ব, খুব সোনকালে আমি শেষ কৰিম। আৰু কিমান দিন? 2 crore 53 lakhs. আৰু কিমান দিন লাগে এইটো বনোৱাটো? 6 to 9 months. 6 to 9 months. আমাৰ কামত দেৰি নাই, ধাম ধুম কাম হ'ব। এইটো কণ্ট্ৰেক্টৰ নাম কেলে লাগে? স্কিমটো কি আছে? বহুত এপাৰ্টৰ পৰা আহিছে। মই কণ্ট্ৰেক্টৰৰ চিনি নাপাওঁ, নামো নাজানো। সেইটোৰ লগত মোৰ মতলব নাই। কাম বেয়া হ'ব, মই ওপৰত কমপ্লেইন কৰিম, he will be punished. বেয়া কাম কৰিব, কণ্ট্ৰেক্টৰ ব্লেক লিষ্টত হ'ব। আৰু এটা কণ্ট্ৰেক্টৰ কোন নাম বিচাৰে? পইচা বিচাৰে মানুহবিলাকে কণ্ট্ৰেক্টৰৰ নাম বিচাৰি ফুৰে। আপোনাৰো কিবা আছে নেকি? নামটো সুধিছে সেইকাৰণে। গতিকে don't disturb them, help. কাৰণ আমাৰ ৰিজনটো ডেভেলপ হ'ব লাগে। আপোনালোকক দেখিছে কিমান backward. I am trying hard. জংঘলত সোমাই যায় আমি ৰাস্তা চাবলৈ কাৰণে, জংঘলত সোমাই যায় পানী চাবলৈ কাৰণে, জংঘলত সোমাই যায় কাৰেণ্ট নাপায়, পাইছেনে নাই? আপোনালোকেতো নাযায়। আপোনালোকে নিউজ বনাব লাগে যে ৰংটেকেত ইলেক্ট্ৰিচিটি নাই, MLA কেলৈ বহি আছে তাত? তেনেকুৱা নিউজটোতো মই কেতিয়াও দেখা নাই। কিন্তু মই নিজে গৈ পেলাই ৰংটেকেত তাত ইলেক্ট্ৰিচিটি কানেকশ্যন মই ইনগ্ৰেট কৰি আহিছোঁ, হয় নে নহয়? So I am giving full concentration for the development of our constituency. Sir, Nilip সমষ্টিটো 2018-19 পৰা যে PMAY-G incomplete কৰা বেছি আছে, এইটো বিষয়ে আপুনি কি ক'ব? কি আছে, মই MAC-ৰ লগত কথা পাতোঁ, যিকেইটা ইনকমপ্লিট আছে কমপ্লিট কৰিব। নহ'লে যিখিনি নহয়, আপুনি ঘৰৰ ইনকমপ্লিট হোৱা কোনোবা যদি মানুহ তাত ইনভল্ভ আছে, মইতো অলৰেডি ঘৰ ইনকমপ্লিট হোৱাবিলাকক BDO-ক কৈছোঁ যে FIR lodge কৰক, যোনে কাম কৰিছে এৰেষ্ট কৰক। Instruction already one, I think one two FIR is already filed, so action will be very soon. কোনো দুখীয়া মানুহক অন্যায় কৰে, সি BJP-ৰে হওক বা বেলেগ দলৰে হওক বা কোনোবা অফিচাৰে হওক, will not tolerate, will get punishment because he is depriving the poor people. দুখীয়া মানুহক কোনোবা ঠগিব বুজি গ'লে no compromise. Koilamati havar along la Koilamati Market Complex, laso ahem kimji aphan long-e kesom. Si kechengsi neli Honorable CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin alangtum banghini aphan neli akiru pi, alangtum Nilip ahavar aphan kachingthur, atok anu kachingthur dode sangse pen alangtum klempilo lapen ongdung a-scheme alangtum Nilip ahavar kachingthurji aphan klempilo. Ilitum theklonglo 2017 aningkan council along BJP government vangdet pen laso aphrang ilitum tovar ave, dolong ave, hospital ave, lasonsi itum theklong. Setame 2017 aphi pen itum prekchek isi kachelar itum theklonglo. Dak Koilamati nangtum tebok he laso Degrum a-bridge setame ilitum patang-etlo. Non BBDC tovar Silonijan to up to Chokihola an 30 kilometer labangso tovar setame 40 crore pen laso tovar itum patangpilo. Thik lason dak tha Koilamati havar along setame aphrang neli thangnat a-development atum theklongle. Lasi neli kehaicheng aningkan open stage si neli pi paphranglo, Koilamati mini stadium along si open stage pilo. Anparta non Koilamati a-bridge heihai ta patangpilo, tovar heihai selampilo, lapen Arlong Rupat High School, school education a-environment avepin halaso ahut. Setame non nanglitum theklongji haladak boundary wall tang-etlo, lapen non haladak auditorium ta itum selambomlo, lapen prekjak isi education a-environment itum theklonglo hadak. Lasi non ilitum 10 bedded hospital ahavar, Koilamati ahavar thepik, lapen population dopik, hospitality aphan problem thepik, doctor nurse aphan. Lasi ilitum sodet lo tangte Bokajan ba Golaghat ba pu Chokihola itum damnang. Lasi ladak setame hospital akenangsot itum dolo, lasi laso ateng pen chigi than pen Deputy Speaker, MLA lapen Dr. Tuliram Ronghang alangtum kachipituk pen labangso hospital itum aphan nangpilo, lasi mesen pen labangso hospital atum non selamlo, 90% abang ke tang-etlo. Anparta ilitum Koilamati havar along isi school so-arlo atum aphanlo, lake girls school lo, residential school lo, kecho kejun pen danglok katok kave free lo dak abang ke. Lasi laso school aphan sitame itum proposal kipi ateng pen ilitum aphan nangpilo, lapen laso school sitame non prapjin pen non penap penapdik angbong laso tender notice nangtum theklongji. Tender dolo pulo tangte contractor atum tender jokdunpo, lapen alangtum aphan jongsi kam settle-etlo pulo tangte prapjin pen laso construction sitame chengponpo. Lasi 6 crore 42 lakhs pen labangso school itum sanction abang longlo. Lasi pini nanglitum theklonglo Koilamati market dei, chojor cholang aphan itum mesen adim itum avedet. Apotsi market ongdung arat atum abang ke lason sai tiki bonghom lapen lason porok jangphong mohet ta pu-etlo, lapen biri khei hai, nempo khei hai, lahai kheti sai tiki keklem do. Setame lahai chojor cholangji aphan itum jongsi market avedet pulo tangte itum keduk det atum ke kosonlo. Lasi lahai aphan kamathasi non Koilamati havar along dak market, weekly market along setame 2 crore 53 lakhs pen isi bhari market complex itum non selam ponpo. Lasi aphrang pen thekdamlo pulo tangte itum Nilip ahavar ke 90% chingkhurlo pusi neli puji, lapen non choro nai ilitum Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang all round development aphansi alangli klembomlo, Nilip det kali, ba kaprek kaprek adim det kali, 26 ahom si equal development kachingthurji aphansi alangli keklem do, desangsi pen klembom. Lasi laso logot ilitum Team Karbi Anglong ilitum cherapdunlo, Team Karbi Anglong pulo tangte ladak MP akehai dolo, MLA akehai atum dolo, EM akehai atum dolo, MAC atum dolo, officers atum dolo, department officers amonit atum dolo, SGB atum dolo, lasi katuk kave atum, nanglitum ta dolo, media atum ta dolo, lasi katuk kave atum isi Team Karbi Anglong ning isi pen kedo pen itum non development aphan itum klembomlo, lapen laso ateng pen itum 90% itum development Nilip ahavar along sitame itum theklonglo. Lapen nanglitum non chiklo jon jonni aphi lo pulo tangte isi bhari isi project nanglitum theklongpo Nilip ahavar aphan, non neli pangdakdetlo setame already itum process bomlo. Halaso akam jongsi chundet pulo tangte Nilip ahavar monit atum ameng asonsi theklongji. Lasonsi theklongji. Lasi lahai setame itum isi pen isi non keklem ponji aphansi chepeduklo, klembomlo lapen ongdung Nilip arat, Nilip ahavar arat ahirjume dolo, blessing dolo. Si nanglitum media atum setame blessing nangpidunlo, ahirjume nangpidunlo, lasi katuk kave ahirjume blessing nangkipi, bidi suri nangkipi pen ajoksi Nilip ahavar chingthurlo pusi neli pudam. Sir, la Nane nana asap o kaheno doji, lasi mohet neli vangbom ahut ta theklonglo, lasi laso apot jongsi arve abang asap o komlo pulo tangte itum laso apot ako pa-repairing thupo. Aphrang ta batai si pa-repairing etlo, lapen a-culvert ta itum selam. Oh, la tame, laso culvert setame theklonglo, neli already proposal ta pi-etlo lapen AA ta pass etlo, lasi laso culvert setame akimi si selam ponpo la. Lapen sir, Nilip along penang an hemso setame ketangte dopik lapen hemso ketangte do, nanglitum report nangpilo, lasi laso abang ke prapjin abang ke patangji aphan neli hala BDO atum pen meeting dolo lapen GE atum pen konatsi patangte dolang ma, prapjin abang ke patangji dolo lapen laso along jongsi komane middleman involvement do pulo tangte ilitum mohet Deputy Speaker ta pulo itum jail along setame itum pathai nangkok. Lake compromise avelo, si kedukdet atum aphan kipi binong ahem lapen kedukdet atum abang ke lake long nangpo laso ahem abang ke. Bajok ta itum ke la abang ke rehai avelo.